Da war halt eigentlich für Sie a Zipfelmützen recht. A was? A Zipfelmützen. Ja, ich hab gsagt, mir friert's an die Ohren, net an die Ohr. Ihm, schau mir do, a Zipfelmützen hat er mir verkauft. Vergeht's noch? Pervers. Und? Ach so, ja, zwei dicke. Ja, des sag ich. Und was kriegt's? Einmal Hehnerbrüstel, bitte. Okay, jetzt hammer quitt. Nix da, heit gibt's net schon wieder was. Ja, aber, aber. Nix aber. Ich kann dir doch net jedes Mal beim Einkaufen. Na gut, dann nimm dir halt eins mit. Aber des wird verteilt, gell, des sag ich dir. Ja, freilich teil ich des. Dankeschön. Is schon recht. Ja, sag einmal, wo is denn die? Die Mama hat doch gsagt, sie is bei die Wühltisch. Keine Ahnung, sie wollt doch nach deine Unterhosen schauen. Ja. Hast du L oder XXL? Mann, jetzt mit Sicherheit XXXL. Und mir kannst jetzt aa gleich frische Unterhosen geben. Okay, ja, du Sau, du, jetzt stell dich net so an. Halt, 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 was haben Sie da vor? Ja, des sehst doch, durch die Waschanlag schick ich den Saubären, den Dreckigen. Von oben bis unten is er tapeert. Ja, des sieh ich schon, aber des geht so net. Da kann man nur mit dem Wagen einfahren. Jetzt geh weiter da. Was denn? Palettenwagen? Und war des bissel Wasser jetzt so schlimm? Na, des Wasser net, aber die Unterbodenwäsch. Du, entschuldigen S', aber ich schau Ihnen jetzt schon 10 Minuten zu und Sie fahren bloß immer auf und ab. Was soll denn das werden? Ja, Fitnesstraining. Mein Doktor hat gsagt, ich soll mindestens a Viertelstund am Tag aufs Laufbandl. Du, ganz ehrlich, so fett find ich deinen Arsch gar net. Mhm, für des, was der alles frisst. Ja, na, die Dame, braucht man neue Schlampen fürs Auto? Na, ich such en Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch ich neue Reifen. Und, haben wir was Gescheites da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz! Kundschaft! Grüß Gott, ich hätt gern 99 Semmeln. Warum 99? Nehmen Sie halt gleich 100. Was? 100? Sind Sie narrisch? Wer soll denn die alle essen? Oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Die alte Schäse solltest aber echt schleunigst loswerden. Ja, mei, wem sagen Sie des? Wenn se halt net so a schöne Altstadtwohnung hätt. Entschuldigung, is bei Ihnen ein Bu abgegeben worden? A rote Mützen hat er auf. Mhm, da haben wir einen. Okay, hier. Mei, da is er ja, der Bu. Hast lang warten müssen, ha? Na, bloß ungefähr 14 Jahr. Mei Kinder, so schnell werden's groß, gell? Ja.